In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels. And more precisely, we will see à ce moment-là. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors or connecteurs séquentiels are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about à ce moment-là. The sequential connector à ce moment-là is translated to at that moment or at that time in English. So we will see some examples with à ce moment-là. Il a terminé son travail. À ce moment-là, il a éteint son ordinateur et est sorti. Il a terminé son travail. À ce moment-là, il a éteint son ordinateur et est sorti. Nous avons vu un magnifique coucher de soleil. À ce moment-là, nous avons pris de nombreuses photos. Nous avons vu un magnifique coucher de soleil. À ce moment-là, nous avons pris de nombreuses photos. Elle a reçu une offre d'emploi excitante. À ce moment-là, elle a sauté de joie. Elle a reçu une offre d'emploi excitante. À ce moment-là, elle a sauté de joie. Ils ont réussi à résoudre le problème. À ce moment-là, ils se sont sentis très fiers. Ils ont réussi à résoudre le problème. À ce moment-là, ils se sont sentis très fiers. J'ai retrouvé mon ami d'enfance. À ce moment-là, nous nous sommes remémorés nos souvenirs d'enfance. J'ai retrouvé mon ami d'enfance. À ce moment-là, nous nous sommes remémorés nos souvenirs d'enfance. Nous avons atteint le sommet de la montagne. À ce moment-là, nous avons eu une vue incroyable. Nous avons atteint le sommet de la montagne. À ce moment-là, nous avons eu une vue incroyable.